DCJB Ngunyan, anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 12:09. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang, Miyerkules po ngunyan, petsa 16 sa bulan kang Pebrero 2022. Ini ang Bareta alas 2, asin kami ang sila mga tagapagbareta. Ako po si Mardila Daingiba. Ako man po si Franch May Boras. Side lang sa tayong dalakurang mga bareta. Sobrang 900,000 na mga aki na may edad 5 sa gudong si anyos. Target na mabakunahan, Department of Health, Bicol, kontra COVID-19. Pagkakaigwanin face-to-face graduation sa Bicol University nakadepende sa sitwasyon kan COVID-19 sigon kay BU President Arnulfo Mascareñas. Gobyerno provinsyal nagtumar parte na sa patrabaho sa ginubatan ng Villar Road. Probinsya kan Sorsogon mantenidong bukas para sa interzonal as in intrazonal travel. Sa lado nasyonal, 6.8% positivity rate sa COVID-19 na irehistro kan Metro Manila. Gobyerno nasyonal may nakatagamang fuel subsidy para sa mga tsuper. 10 reyon sa nasyon nakamtan ang mabakunahan kontra COVID-19 ang sobra 70% kan sa idang populasyon. DepEd siniguro na magkakaigwanin dry run para sa mga paratukdo o na maserbi sa eleksyon. Sa ibang nasyon, 7 katao adagadan asin 14 ang nawawala sa paglubog kan fishing troll sa Canada. Sa lado nin sports, Magnolia coach Chito Victolero, piglalao man na mahigpit na laban o unmahigpit na laban kontra sa Anlax Road Warriors at siya na hapon. Yan ang headlines kunya sa detalles kan sa tuyang mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nasa 979,635 mga aki na may edad 5 sa gudong si anyos. Ang target na mabakunahan kontra COVID-19 kan Department of Health Bicol. Dahil lang kay ni pinag-inganyar kanahensya ang mga magurang na pabakunahan ng sendang aki tanganing magkaigwa ng protection kontra sa virus. Kan Lunes, Pebrero 14, 2022, ginibon launching kan pagbakuna sa nasabing age group sa Bicol Medical Center sa Naga City as in SMC Legazpi kung saan nakapagbakuna sindanin 340 na mga aki. Sinabi ni Dr. Monray A. Sayo Mansilla, Regional COVID-19 Vaccination Program Coordinator kan DOH na gusto ninda ang gabos na aki sa reyon unhealthy kung kaya dapat na makuha ninda ang kompletong health services kay bada na ang pagpabakuna. Naglalaom si Mansilla na mas dakol pang magurang anak sin mga aki na mainganyar na magpabakuna sa pagparagos kang pagbakuna sa nasabing age group sa masunod na simana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home CTAP. Ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. Nakadepende sa sitwasyon kan COVID-19 sa probinsya kan Albay kung madadagos ang planong magkaigwanin face-to-face graduation and batch 2022 sa Bicol University. Sigun ini kay BU President Arnulfo Mascareñas kung sa iya nga pinagkonfirmar na bukas na sa posibilidad na mangyari ini basado naman sa ginibong graduation sa ibang lugar sa nasyon. Ipiniliwanag ni Mascareñas na in kaso marialisar ini, posibleng gibuon ini kada college o campus tanganing maibitaran ang pagruso kan tawo, mientras na sulamenteng ang mga magraduar na nakakumpleto nin bakuna ang pwedeng mag-atindir asin dapat na nasusunod ang physical distancing. Naglalawom si Mascareñas na mamantinir kan probinsya ang hababang kaso nin COVID-19 tanganing magkaigwanin face-to-face graduation sa nasabing universidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sa ibang baretang lokal, nagtumar aksyon ang unya ng gobyerno provincial kan Albay na sinda na sanaan mapatrabaho sa ginubatan ng Villar Road matapos naan porsyon kini. Dahil naman ipinatrabaho ka
kontrata kang proyekto. Sinabi ni Provincial Engineer Dante Baclao na siya nagkonsulta kay Gobernador Al Francis Bichara manungod sa siring na sitwasyon kang proyekto kung kaya ang gobernador nagkaigwa naman in aksyon na aprobaran ang suwestyon na ang Provincial Engineering Office na sanaan magpatrabaho sa natatadang parte kan tinamputanganing makompleto na ini siring man dahil naman magkaigwa ning kadipisilan sa mga motorista pati na ang mga residentes na nag-agi sa nasabing tinampo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Mantinidong bukas ang probinsya kan Sorsogon para sa interzonal as in intrazonal travel alagad. Hahagadan man giraray ang mga vaccination o kan mga vaccination card o vaccination certificate ang mga biyahero. O patunay na sindaan nakakompleto na kan bakuna kontra COVID-19. Sa abiso na ipinalawas kan Sorsogon Provincial Information Office, ang Sorsogon, ang probinsya na sa irarom ka na Alert Level 2, punungunin na aldaw, Pebrero 16, sagkod 28, 2022, kung sa pigtutugutan na ang 50% ang kapasidad sa indoor venue o indoor venue, as in 70% sa outdoor para sa mga personal care establishments, sinehan, gyms, contact sports, as in mga dine-in services. Sa ibong kaini, nangaputan sinda sa publiko na magsunod sa public health standard as in magpabakuna. Sa pinakaultimong datos kan Sorsogon Provincial Office, ang probinsya nakapagrehistro ng 8,294 ang konfirmadong kaso ni COVID-19 o 7,784 ang nakarecover, 467 ang nagadaan as in 43 ang aktibo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Sarong resolusyon na binusol ni Kinatawan Glendaong Bunggao na may kamautan at tugutan ng mag-akomodar na ang mga babaeng may problema sa Bahay Pag-asa for Girls na ipinag-ibong ang gobyerno probinsyal sa Ligao City. Sa regular na sesyon kansangunang palalawigan, sa iyang sinabi na napapalaman sa resolution na mataunin puder kay Gobernador Al Francis Bichara na magkaigwaning kasunduan sa iba-ibang local government units para matugutan na ang mga babaeng may problema sa may laog naman sa siring na pasilidad. Ang Bahay Pag-asa for Girls nakapasar naman sa mga rekisitos na pigahagad kan Department of Social Welfare and Development o DSWD as in igwa naman in akreditasyon para mag-akomodar ang mga kababaihan na may problema sa indang buhay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Neosep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neosep Forte. Padagos ang preparasyon kan Commission on Election Legazpi para sa paabot na eleksyon sa Mayo 9, 2022 kung saan kasuhapon naging matrayumpo ang naging o ginibong voters education as in vote counting machine VCM Roadshow sa Legazpi City Convention Center. Presente sa aktibidad ang mga personalis hali sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, Legal Network for Truthful Elections o LENTE, Department of Education, mga representante kan mga barangay sa Legazpi, asin mga ahensya de gobyerno kung saan binalo nindahan paggamit kan VCM. Kamawatan ka nasabing aktibidad na masigurong preparado na ang COMELEC Legazpi para sa election 2022. Mga tugang iya po ang kabilugan kang primerong kabtang ka mga bereta niya to. Bereta sa lado lokal, bereta sa lado nasyonal, sports sa sinibapa, makalis ka ni. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamalong Ta. Kapalibutan Ta at Tamalong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamalong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hyperacidity na solusyonan sa Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternativo.
Mixed coffee, yung dati kong acid reflux, nawala sa pag-inom ng kape ito. Kasi gumanda na yung pakiramdam ko eh. Kumbaga, ito na lang ang mini-maintain ko sa alternatibo. Since 2016 na gumamit na nito, ako si Marilyn Palikpik na mag-55 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixed Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ikanablang bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan ng Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na.
Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tawag ko padagos kan mga bareta alas 12 dumakita sa bareta sa Lago Nacional. Nasa 6.8% na sana ang na-rehistrong positivity rate kang COVID-19 sa Metro Manila. Sinabi ni Professor Guido David kan Okta Research Group na madali na ang pigtalaan sa benchmark na positivity rate kan World Health Organization o WHO. Sigung kay David, sa Marso sigurado na nasa less than 5% na sana ang positivity rate sa National Capital Region na nangangahulugan na kontrolado na ang transmission kan virus sa sarong lugar. Bantang base sa projection kan Okta, maabot na sana ang mga bagong kaso kan COVID-19 sa Metro Manila sa less than 1,000. Bago matapos ang bulan ng Pebrero, mantang sa bilog na nasyon, masakat na sana sa sobra 3,000, asin magpapadagos pa ini sa pagbaba. Pangapudan na sana ni David sa publiko na padagos pa magirari na magsunod sa health protocols sa hindi ay magkampante ng padagos dahil mantinido pa magiraray ang patakot kan COVID-19. May nakatagamang fuel subsidy program ang gobyerno para sa mga tsuper sa nasyon. Iniyan pahayag kan Malacanang sa taho kan sunod-sunod na oil price hike sa mga produktong petrolyo. Sinabi ni Cabinet Secretary asin Acting Presidential Spokesman Carlo Alexio Nograles na may nakatagamang 2.5 bilyones pesos na fuel subsidy program ang Department of Transportation sa General Appropriations Act. Siyang sinabi na gagamitin ng fundo bilang subsidyo o financial assistance bilang fuel vouchers sa mga tsuper kan public utility vehicles, taxi, tricycle, full-time ride-hailing at delivery service drivers sa interong nasyon. Kinumpirmar ni Vaccine Char, Secretary Carlito Galvez Jr. na nakamtan kan 10 reyon sa nasyon na mabakunahan ang sobra sa 70% kan sa indang populasyon kontra sa COVID-19. Sigun kay Galvez, nangenot ang National Capital Region na nakapag-rehistro ng 114.1% na vaccination rate, bantang sinundan ini kan Ilocos Region na may 86.4% na vaccination rate. Nagpag-rehistro man in sobra 70% na vaccination rate ang Cagayan Valley, Central Luzon, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, asin Davao Region. Maski nagpalya na makamtan ang 70% na vaccination rate, bako pa man narayo ang datos kang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Mimaropa, Central Visayas, asin Soc-Sargen. Kapurit man sa listahan ng BARM na nasa 28.2% sana ang populasyon kay ni na fully vaccinated. Kaya personal na maduman si Secretary Galvez sa Zamboanga, asin Basilan, tanganing ganyaron ang mga tugang tang Muslim na magpabukuna kontra sa nakakagadan na virus. Sinuguro kan Department of Education o DepEd na magkakaigwanin dry run sa gigibuhon na pagsirbi kan mga paratokdo sa nagaadang-adang na eleksyon. Sigun kay DepEd Undersecretary na Pumuseno Malaluan na magkakaigwanin simulation o dry runs tanganing maaraman ang mga posibleng mangyari sa pagsirbi kan mga paratokdo sa eleksyon sa Mayo. Nagkukoordinar man ang DepEd sa Commission on Elections o COMELEC para sa mga issue na may kinaaraman sa pagtukaw kan mga paratukdo bilang Board of Election Inspectors o BEIs. Dagdag pa ni Malaluan na gusto manindang masabutan kung ano ang pwedeng maging epekto kan pagkondukta nin eleksyon mantang may pandemya. Apesar kay ni, siniguro naman kan DepEd na makusog na ipapautoban health as in safety protocols sa mismong aldaw kan eleksyon. Sa ibang nasyon, nasa 7 katawo ang nagadan, mantang 14 ang nawawala matapos ang paglubog kan fishing troll sa kadagatan kan Canada. Ang 24 crew, kumpesto nin 15 Spanish, sarong Peruvian, asin Ghanaian nationals, ang lunad ka nasabing fishing troll. Nakabase ang lunadan o bangka sa marine port sa Galicia, Spain, kanini maglubog sa Newfoundland sa Canada. Sigun sa mga otoridad, nakaresibisyon duwang distress alert sa sobra 450 kilometers sa mainland. Naisalbar ang mga rescuers kan tulong crew mantang padagos man sa paghanap ninda sa iba pang mga nawawarang fishing crew. Iba pang detalles kan Bareta sa lado nin sports, piglalao man ni Magnolia coach Chito Victolero ang mahigpit na hagyat sa NLEX Road Warriors sa indang laban para sa solo lead ngunya na hapon sa Araneta Coliseum. Ang Road Warriors may kartang 4 na gana, asin 2 perde, mantang ang hot shots day pang pierde sa 4 nindang kawat. Ang sa indang laban nangyayari dyan na o mangyayari diyan na alas 3 din na hapon. Sa ikaduhang kawat, ang maglalaban iyo ang San Miguel Beermen kontra sa Chalk and Tex sa Tropang Giga.
Kasatuyang barata sa siyensya asin teknolohiya in kaso may emerhensya ang bagong imbentong flashlight na ini ang mataonin liwanag sa imong palibot. Pigdisenyo ini kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya na may photoluminescent body na madaling hanapon sa diklom dahil luminous ini. Ang gadget iguanin tamper-proof case na pwedeng idukot sa lanob. Ang flashlight na ini may adjustable brightness asin maabot sa 400 na lumens ang output. Asin ang signaling mode talagang absolutely indispensable. Waterproof ini kaya daing problema kung maoranan o kaya mahulog sa tubig. Hinapod ini ka mga eksperto na Pelican 3310. Dahil sa sobrang pagkalangkag sa primerong aldaw sa trabaho, sarong guard sa museum sa Russia ang dinrawinganin mata ang event grade painting na nagkakantidad nina $988 o $1,000. Duwang bisita kan Boris Yeltsin na Presidential Center ang nakareparo na may kakaiba sa painting na 3 figures na ginibukan ng Ivanda Garde artist na si Anne Leporskaya. Ang painting nagpapahiling nin tulong imahe nin tao na daing pandok pero nagkaigwa na nin mataan duwa sa mga ini. Matapos i-report ang vandalism sa painting, nagkaigwa nin investigasyon na ang museum as inadiskubre na ang guminibo kay ini iwan sa rosa sa indang gwardya. Sa first day kan gwardya sa trabaho as dahil daing na ginibo, binugta kanin mata ang painting gamit ang ballpen. Sigun sa tagapagtaram kan museum, bako malalaan na gibong danyos kan ballpen kaya pwedeng i-restore ang painting sa kantidad na $3,300. Bilang padusa sa gwardya, pinagmulta ini asin makukulong sa nagkapirang bulan. Pebrero 16 kan taon 1899 kan magsurat si Apolinario Mabini kay Galiciano Apacible sa Hong Kong asin ibinareta na nagsilyab ang Filipino-American War Pebrero 4 kan nasabing taon asin ibinasol sa mga Amerikano na iyo nagpoon kang karibukan. Si Apacible pinsan ni Dr. Jose Rizal, co-founder kan La Solidaridad, sarang Filipino organization na may kinaraman sa representasyon kan Pilipino sa Spanish Cortes asin Partido Nacionalista o Nacionalista Party ang pinakanggurang na partido sa Pilipinas. Makatugang yan na po ang kabilukan kan alas 12 mga bareta sinurat sa kinalap sa DCGB News Bay. Napakaran ka nagsurat ka mga bareta, News Director Edwin Peralta Siringman, si Angel Mustasa, Ronald Baldo Salado Technical, Siringman si Richard Astor sa DCGB Social Media Department ito yung IT. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daing Iba, Sadit Sana. Pero tiyan. Ako man po si Francia May Boras. Happy birthday kay Kap Alan Austria, kan Santo Niño. Sabi ni Kap Joey Maristela kan San Rafael, number 19. Pero man sabi ni Tia Tilde Lungasa. Happy birthday Kap Alan. Sa inyo po boss, thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy,